Tapi udah sampai ke janggal beri lakune poro. Nak ngono kafir, wong janggal be Nabi itu kafir. Nabi itu adalah manusia yang disiapkan Allah semuanya spesial, semuanya masuk akal. Bismillahirrahmanirrahim. La yakhillu lakan nisa'u min ba'du wa la an tabaddala bihinna min azwaji walau a'jabaka husnuhunna walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminu wa kana Allahu ala kulli syai'ir rahim. La yakhillu la halal laka kedhe sira Muhammad sapa nisa'u bira-bira wong wedok. Kita iklan tak la takhillu sebagian kiroah wal ya ilan ya la yakhillu mimba du sause bojo sing songo itu intinya sause Nabi nikah 9 itu sudah tidak halal lagi menikah yang lain. Ba'da tis'i sause garwa songo allati kang ikhtarna kang wis milih sapa lati ka ing sira wala antabat dalalan ora sah yen to gawe ganti sira gitar ki ihtatain kelawan ninggal salah sini tak loro sangka lafat anta tabaddala fil asli ing dalam asli. Terus niku tanazzalul malaikatu dari lafat apa tatanazzalu kono darani fi'il mati kok rafa ndoma darani fi'il mudhari kurang napa niku tak dua sito gitar ki ihtatain kelan salah sijine buat tak loro fil asli ing dalam asli. Kowe rasah genti bihinna kelawan nisa sing songo iku ora oleh mbok gentine. Min azwajin saking pira-pira bojo. Bojo iku pasangan. Bi an tutol liqahunna gambare arep yen to megat sira guna nisa au ba'da guna atau sebagian nisa. Watangki halan misale nikah sira badalaman ing gentine wong. Badalaman ing gentine wong adile wong wedok tolak ta kang megat sira. Walau ajaba senajan to gawono ka ing sira apa husnuhunna apa kebaikane utawa ayune nisa ilama kecuali wong wedok malakat kang miliki apa yaminuka apa kekuasaan sira minal imai tangan tengen sira manane kekuasaan sira minal imai sing pira-pira amat. Nah iku fatahil lamu halal apa amat laka kedhi sira. Wakat malah kalian teman-teman memiliki sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'dahunna ing sakwise garwa sing songo iku miliki Maryata ing Sayyidah Maryam. Wa waladat lan ngahirna sapa Maryam lagu maring Nabi Ibrahim ing Sayyid Ibrahim. Wa matalan kabudut sapa Ibrahim fi hayatihi ing dalam zaman sugeng Nabi. Wa kana lan ana sapa apa ala kulise ing atase saben-saben perkara raqiban iku sing neliti hafidon sing adat amal apa njogo amal. Ya ayyuhalladzina amanu wa wong sing iman la tadkhulu aja sowan sira kabeh buyutan nabi ing pira-pira dalem nabi illa idana kecuali ento jika izin sapa lakum kedhe sira kabeh. Iduhul ing dalam sowan. Tarane tiga izin misalnya dijuai lan ditimbali. Ditiang ora oleh sowan nabi kecuali ditimbali. Ila to amin misalnya maring pakanan atau demi acara makan-makan. Nah iku fatat hulu mongko iso mlebu sira kabeh iso sowan sira kabeh. Kaya nadirina tur hale ora oleh ngenteni sira kabeh muntadirin nang sara kena ngenteni sira kabeh inahu ing matenge to'am. Nakhahu tegese matenge to'am. Menawa cara dhisik darake urip mati diteni matenge ora barbar. Masdaru ana yakni utai lafat inah itu jadi masdare ana yakni inan ana yakni inan manane mateng walakin idza tu itu tetapi nalikane den undang sira kabeh fathulu mongko sowana sira kabeh kowe nek misale kepeksa ditimbali terus mangan faida ta'im tu mongko nalikane wis mangan sira kabeh fantasiru mongko nang bubar sira kabeh dadi oleh permangan suwana nabi permangan jagungan permangan yo mulai. Wala musta'nisina lan ora kena asik-asikan sira kabeh. Wala tumakinu tegese aja tenanan, maksudnya aja nopo cara mriki. Tamkinu tampusu nopo sak iki. Sak. Wala tampusu lan aja meneng sira kabeh, wala tampusu lan aja meneng sira kabeh. Kitab kula ora dieron iki termasuk kitab korban gembar ini karek ning kamar dieron.
Tak perlu nggak gempa niku kali. Kitab Sawi Bejalale. Terus sebagian radhier, penting buat nutup teh. Wala tamkusulan ojo meneng sira kabeh musta'nisina hale asik-asikan sira kabeh li hadisin maring jagungan. Min ba'dikum sangi sebagian sira kabeh li batin maring sebagian sira. Kowe nak sowan nabi aja asik jagungan. Inna dzalikum satamne mengkono-mengkono jagungan temen nang ning daleme nabi ayil muksa tegese menang ing daleme nabi ku karena ana apa al muksu iku yudi. Iku nglarani apa al muksu an nabi ing kanjeng nabi. Fa yastahi mongko isin sapa nabi, isin nerangno isin nunjukno kersane nak beliau gak berkenan mingkum sanging sira kabeh isin ayu hicen to ngusir sapa nabi kum sira kabeh lawa wa ta'ala iku lastahi ora isin sapa Allah mesti ora isin minal haqi sanging jelasno barang hak Allah itu barang hak apa saja dijelaskan ora pantes lah pokoknya nak iku penting diterang ayu hicen to ngetokno sapa Allah kum sira kabeh layat terukut ora ninggal sapa Allah bayanaru ing jelasno barang hak wa qur'anan tinwa sapa yastahi dia ing lan ya wahidatin kang siji tapi itu mun ngalami iklal wa idza sa'altumuhunna lan nalikane njaluk sira kabeh guna ing pira-pira garwane nabi ya sewajan nabi tegese pira-pira garwane nabi sallallahu alaihi wasallam mataan ing siji barang misale fasalu moko njaluk sira kabeh guna ing nisa min wara'i hijabin saking si gurine satir sitren utawa gurine satir gurine hijab. Terus kados omah-omah riyen niku ana skesel dadi nak omongan mbek garwane Nabi liwat skesel wae liwat napa hijab. Lalikum ta mengkono-mengkono kabeh adharu iku luwih nyucekno likulubikum maring ati sira kabeh. Wa qulubina lan atine para nisa. Minal khawatiri sing pira-pira gemrejete ati al muribati kang marai mamangno. Ya mau misale kowe masih takdim ning gone wong wedok liya tapi nak roh wayu banget kowe nyesal bojomu elek. Nak kono elek toko bojone elek sak ora roh, napa? Ada ora roh dalikum adharu li qulubikum wa qulubikum. Lan ana toko nasional tuh kok bojone nom. Aduh, kok nom. Kita sing ra ikhlas kok akeh. Ya jane kowe kudu seneng to, roh kiai bojone nom dadi semangat. Kok malah sawangane dhewe ora napa? Ikhlas sembrono. Anten repot. Kiai ku repot. Di bojo elek iku ora di hiburan. Lho di kanca kiai bojone ayu Gus lho bojomu kok ayu. Lah kiai lho bioskop ra pantes, lho dangdut ra pantes. Hiburane yo bojo iku mangane wajib ayu. Ana wong awam bojone elek ra apa-apa, mbengane delok jare-jare ngono. Berarti jenengan ngalah yo ora ngono. Tapi wong awam iku penak, wong awam iku penak. Lho dangdut ya pantes mlebu masjid. Pantes misal wong ya pantes. Mlebu swarga ya pantes mlebu neraka ya. Pantes soe penak. Soe penak wong awam iku. Kulo tertarik. Kulo mau marah ditakdir ngalim nggih seneng gaya awam seneng penak urip terus. Penak lah. Diutang ya pantes, ditagih wong sentak ya pantes. Oh penak. Di PHK ya pantes. Nah kiai wis ra pantes kabeh. Ibu neraka ya ora pantes. Lho swarga orang tuku tiket dadi seloro. Wa makana lan ora ana iku lakum kedhi sira kabeh apa antu itu yen to nglarani sira kabeh Rasulullah ora mutusane Allah bisa lan apa wae. Wala antang iku lan ora yen to nekai sira kabeh aja ing boro-boro garwane Nabi mimbati sang sause Nabi abadan dalam selawase. Kamu itu tidak boleh menikahi garwane Nabi karena itu minangka ibu kamu. Wa azwajuhu napa ummahatuhum. Inna dzalikum satamene mongkon-mongkon niat nikahi bojone Nabi. Sekedar niat karena ana badalik ing dawuh mungge Allah iku adiman dosa gedhe dan pandusi dosa adiman. Intuk lamun ngetokno sira kabeh sing perkara auto utawa nyembunyikan sira kabeh ing safini kafihinna ing dalam nikahi garwane Nabi gak tahu sause Nabi. Kamu punya niat kamu omongkan atau sekedar kamu pendam di hati punya cita-cita menikahi mantan garwane Nabi itu tetap fa inna wa hamka satamnya Allah itu tetap dosa besar dan Allah tahu. Fa inna wa hamka satamnya Allah itu karena ana sapa Allah diberi sing lan saben-saben perkara iku aliman dan sihir so fa jazikum mongko males sapa Allah kumisra kabeh ali atas sesya. La junaha alaihi nan iku waca ini mesti sak paket nih. La junaha rana salah iku mujud alaihi ing atase ikilah azwajin Nabi. Tadi kan orang lain nggak boleh sowan langsung ketemu istrinya Nabi, tapi orang lain sekarang orang keluarga.
Enggak masalah garwane Nabi jagongan fi abaina ing dalem bareng bapake wala abnaina lan ora ing dalem anake. Kan sebagian garwane Nabi pun gak ada anak. Kados Ummi Salamah pun dia anak jenenge Salamah misalnya. Gak banyak lah garwane Nabi sing pun gak ada anak karena maksudnya anak yang tidak dari Nabi. Mulane fikih teng Indonesia itu rusak. Kulo nate diprotes ke santri kulo. Dene fikih ono kalimatnya, fikih takrib. Tidak boleh seseorang itu menikahi bojone bapak. Wala ayang iha zaujatal ab. Fikih biasa. Yang enggak boleh dinikah itu diantaranya apa? Bojone bapak dari santri-santri desa itu kan repot. Gus iku ora ibu kulo. Mergo wong Indonesia rata-rata bojone sitok. Dadi nek bojone bapak kan ya ibuke. Paham? Rusak Jawa banget. Jadi uang ora oleh nikahi mboke. Ya jadi sing lahirno kowe jenenge mbok, paham ya? Lah bojone bapakmu yang lain mbokmu jenenge bojone bapak. Dadi wong Arab kan rabi papat. Sing sitok kowe aja rabi mbokmu. Ya sing lahirno kowe lho sing dadi kowe urip ngene iki lho jenenge mbokmu. Terus wala ayang iha zaujatal abjo nikah bojone bapak sing telu iku. Wong Indonesia kan rata-rata bojone sitok, mulane aja nikah bojone bapak. Lha iku ora ibuku. Kan single tenan. Wong Arab bojone wong Arab ku par. Kulo di kanca haji, kerja teng Arab. Takok laki harimna wahida mesinten sitok apa loro? Wahida innalillahi wa inna ilaihi. Jadi orang Arab bojo sitok iku innalillahi. Wah kita Indonesia ora bojo loro sekarang ngenteni musibah malah innalillahi. Tapi gini ya, saya itu ngaji di kajian di mana-mana sering bilang. Meskipun kita tidak kurani punya nikah 4, tetap itu yakin. Pokoknya tetap yakin secara akal. Jadi saya ulang-ulang. Kalau betul nikah itu nolong perempuan yang lemah itu baik, maka nikahi orang tua lebih baik, 3 lebih baik. Asal nulung loh ya, tidak ada bikin masalah. Karena dengan ini kita percaya kalau Rasul itu benar. Kenapa sih semua Rasul itu kan istrinya banyak. Sehingga kalau kita janggal secara akal itu tidak baik. Tetap kita husnudzon. Bojo siji nulung sitok ya apik menawa wong loro kemudian tetap begitu cara. Meskipun kita sendiri nggak punya nyali atau nggak ada yang mau, itu masalah kita. Ya itu masalah kita, nggak berani atau nggak ada yang mau. Tapi jangan membiarkan logika ini habis. Kalau logika ini habis, nanti kamu kayak orang Barat. Para nabi itu dipersepsi, tak cukup dengan istri satu, tapi istri banyak, itu bahaya neraka. Karena tadi pernah dihitung ada orang itu masuk surga, semua dosanya nggak ada, amalnya baik. Dia ditunda masuk surga itu karena istri kamu satu. Ditanya apa salahnya ya kalau istri saya satu? Ada 3 perempuan yang gara-gara kamu nikah satu, yang potensi jadi wong macam-macam. Gara-gara dia bojomu setidaknya kita istighfar dari kasus itu. Ya sudah fair kita istighfar. Jangan-jangan sebagian orang itu karena tidak kita nikahin terus masalah. Tapi tentu itu tidak salah kita ya, salahnya yang salah tentu. Tapi kita juga merasa salah. Cara ini Gus istighfar ya timbang mbok praktek dong. Ada perkara dan itu lah milah istighfar. Milah istighfar apa jajal? Jawab, milah istighfar apa jajal? Istighfar, alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Ya lagi misalnya gue jadi malaikat ya rasa jadi pangeran gak mungkin. Gue jadi malaikat tukang nulis. Ada perempuan di kampung itu ada perempuan 20. Pangeran negeri wong lanang mau 4. Berarti berapa? 5. Saya kurang. Sing 4 ada. 5. Hah? Untuk 5. Gak sing kira-kira bagiannya papatan. Contohnya dulu. 40. Apa? Laki-laki 5. Laki-laki 5. Udah belum. Pinter. Misalnya kita jadi bayang dong, enggak kan gue kulino cerdas, dia kulino cerdas. Paling enggak itu mukmin lah. Ada lelaki 5 di kampung itu perempuannya 20. Terus semuanya takut mak-mak tadi, takut powernya mak-mak. Ya, suami takut apa? Istri. Terus rabi sitoan, berarti kalau berok 5. Ya, loh, iya kalau 5 mau paling mau tuh cek sama stop atau iso. Jadi masih deh kepengen tapi rawan.
Tambah jenggot biasanya tambah gampang wayo. Nah, aliran dindi yang berjenggotan doa ini kok jenggotan gak wayo aneh. Berarti kalang 5 cek berapa? 15. Oke 15 ini kira-kira yang namanya manusia punya kebutuhan biologis kan? Punya. Kalau mereka nyuwun sewu sampai lesbi atau sampai melakukan penyimpangan seks atau penyimpangan sara-sara, kira-kira disalahkan tuh siapa? Ya orang 5 itu. Nah ini masalah. Meskipun kita tidak berani salahkan, nggak apa-apa. Kamu tentang istighfar, astagfirullah. Dua masalah, nggak masalah, astagfirullah. Itu pokoknya. Tapi kamu jangan sok suci, merasa itu baik-baik saja. Ini penting supaya kamu tidak janggal dengan Nabi. Seorang lagi tidak janggal dengan Nabi. Coba sekarang, banyak lelaki yang mati itu demi Nabi, bela-belain agamanya Nabi. Dan jandanya itu terus dibiarkan oleh Nabi. Ini nggak fair. Dan itu nggak ada cara halal lain kecuali tidak. Karena aku kan nggak mau kesenangan SMS-an. Kan nggak mungkin Nabi SMS-an. Memang untuk halal itu harus. Nah, aku kan nggak mau pacar toh, mau alternatif. Biasanya kan aku nggak Nabi. Pasek ono ya pantas wae, tapi ini masalah Nabi kan nggak boleh seperti itu. Makanya ini penting, makanya kata Ibnu Hajar al-Asqalani, kalau kamu udah bisa iman secara nafsu, secara rasa, imanlah secara akal. Itu tadi misalnya secara akal, kenapa sih para nabi istrinya banyak? Karena nolong orang satu baik, harusnya nolong orang banyak lebih. Dan Nabi mampu melakukan itu. Karena tadi kalau kita misalnya mengasumsikan ada perempuan 20 dan lelakinya 5, itu kalau kita nikah satu semua kan masih 15. Nah sekarang faktanya di dunia itu banyak lelaki atau banyak perempuan? Pinter. Nah ini setidaknya kita masih punya akal itu supaya jaga iman saja. Kepentingan kita itu mau satu, jaga nomor iman. Enggak janggal dengan Rasulullah. Sehingga ketika para nabi dituduh dipersek apa, kita tahu duduk perkaranya. Apa kita tahu duduk perkara. Itu satu, itu contoh satu. Contoh dua begini. Misalnya Mustafa mungkin bodoh pinterin atau babon. Ada satu kampung yang perempuan itu 20. Tadi contohnya 20 ya? 20. Terus Nabi kan sempat ngendikan tanah kaku takasaru, tanah salu takasaru, pak ini mubayin di rumah. Nah es kadung Rabi itu anakmu tuh akeh. Aku itu bangga sama umatku akeh. Sekarang hitung saja, satu kampung perempuannya tadi tetap berapa tadi? 20. Lelaki yang muslim 5. Sekarang 5 ini nekat satu-satu, berarti masih 15. Kemudian ada bandar narkoba atau non muslim atau orang fasik 5 juga. Nekai wong 15 mau, berarti untuk wironan 3 kodoh cerdas 3. Ya Allah karim, ya Allah sudah murid cerdas matur nuwun Gus. Bab iki cerdas, ini tak jak farok itu dora iso itu. Ya, berarti sing orang fasik tadi, bandar narkoba atau non muslim pokoknya fasik lah. Untuk bojo piro mau? Zin, kok piro? 3. 3 dua anak 10-an. Berarti 30 ping 5. Piro? 150 sing Islam berhubung bojone sitok duwe anak berapa? Oh tadi anaknya berapa itu? 150. Enggak anaknya tadi terakhir anak. 10. Ya sekarang misalnya sing soleh mau 5 di anak 10-an lagi ya. 50 musuh 150. Kira-kira komunitas di situ kalau pilihan lurah sing dadi yo non muslim. Kira-kira sing nggawa Quran apa ngaji ning masjid sing perapatan kan fasik kabeh. Amin. Mergo kalah mayoritas. Jajal saiki diwalik. Sing untuk bojo telu mau wong Islam saleh kabeh. Sing liyane fasik minoritas. Nggawa Quran ning masjid pede sing gitaran sing sungkan. Mergo kalah mayoritas. Kalah napa? Mayoritas. Jadi uang itu senajan to rawani poligami, setidaknya menyisakan logika. Betapa bahayanya kalau yang fasik yang lebih mayoritas, yang populasinya lebih banyak. Loh iya, misalnya 150 anak kiai kabeh, saya ora soleh lah, pas-pasan ini juga. Gue 150 gue jalalan kabeh nalor itu, lu sing gitaran sumpah. Saya ki walian, sing 150 gue gitaran, terus apa gue masjid
Gue jalan masjid mesti amin. Jadi wong soleh amin tebek wong fasik. Krono to. Terus karena mereka menang pilihan lurah menang terus dia pelaturan masjid oleh adzan banter rame ini. Misalnya, ngaji orang harus speaker bisik. Tapi nak judi kesunatan misalnya. Habis mereka menang the power karena jumlahnya. Nak ragil ayo perang 1 second mau musuh berapa? Second. Habis orang keramat kabeh jadi orang nabi roh. Setidaknya kita paham kenapa Nabi pakai logika tanakahu takasari. Kamu kalau wani nikah ya anak mesin. Kalau contohnya seperti itu ya hukumnya seperti itu. Lah saiki masalah wong Islam wis kadung akeh anggere anak kakean terlantar. Lah itu hukumnya beda men. Terus lha iku sing mari masalah. Jumlah wong Islam wis akeh ditambahi tambah terlantar, nambah nambah. Terlantar. Wong anak loro wis dititipno mboke, bar iku dititipno pakine. Bar iku dititipno pantai Asuhan. Iku wis perkara. Lha itu kok hukumnya walian terlantar wong sitok itu dosa pemenang. Wong loro pemenang terus. Tapi setidaknya dengan logika kayak saya, orang tuh terlatih berpikir ala ulama bahwa sesuatu ini kadung fakta. Fakta adalah mayoritas itu menang dan mayoritas ditentukan oleh populasi. Populasi ditentukan oleh banyak istri, banyak anak. Dengan logika itu gue gak janggal Nabi ngendikan cung nang kawin sing akeh, nah anak yo sing senajan to ora wani nglakoni sing ngomong kowe nglakoni iku sapa aja GR. Mau iki jaga iman, ini masalah jaga iman. Bahwa Nabi punya istri banyak itu akal terbaik, punya anak banyak juga akal terbaik. Paham? Maksud kula mau jaga iman bukan masalah, sampean tetep bojo sitok. Paham ya? Kan terus gak janggal dengan logika itu kan Nabi bojone akeh janggal enggak? Enggak kan? Paham ya? Yang penting kowe ora janggal ambek pilihane para. Lane Allah nak bela-bela Nabi walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah. Aku itu ngutus rasul. Ya tak gawe bojone wae anak putune. Kok Nabi Sulaiman kabare bojone wis 1000 salat kabeh jamaah kabeh sak Masjid Aqsa rame. Lah misale 1000 iku dadi lonte kabeh tak dadi badan narkoba kabeh. Wah, iku menyebar tok. Kowe kelas ndi dadi bojone Nabi apa dadi ikhlas di wong sewu di rabi Nabi Sito ambek berserakan di mana-mana. Misale kowe urip ikhlas iki. Terus kowe ora wani lakoni ora penting, kowe ora penting. Iku dadi umuran hukume pangeran, tapi akal kita masih tahu. Lha iku jare Ibnu Hajar Al-Asqalani. Nah wis ngene iki disebut wajada halawatal iman. Dia punya kenyamanan iman karena akalnya bisa menerima apa yang dilakukan para nabi. Meskipun dia orang wani nglakoni gak masalah. Saya ini uang itu ora paham ini. Nabi diukur ambek awake dhewe. Jenenge wayawa ya mesti mugo hiperset. Menjen wong itu sitok ora cukup ya terus butuhe wong akeh. Lah kowe wis ora ngono, aku butuh wong akeh gak masalah penting nganggo halal. Iku sutek-utek setan PKI. Dadi wis ora paham terus dipadakno wong akeh. Mulane idza sa'a fil mar'i sa'a dulu. Kalau syair paling tak kenang oleh mondok nganti saiki ada pepatah gitu. Idza sa'a fi'lul mar'i mesti sa'a gunung wong nak lakon elek. Done mesti. Misalnya ngene, Ruhin pacaran mbek cawe itu. Angger pacaran mesti diambu. Angger pacaran mesti dikelon. Suatu saat Mustafa Jigot itu ya pacaran. Gonjakno cawe itu ya ora mungkin Mustafa. Kowe iku rodok masuk. Masuk Jawa tak ora masuk Arab. Pikirane Ruhin ya mesti wis diambung, mergo dene cara pikirane dhek nemu wis kadung pacaran gak ngambung iku rugi. Sehingga wong kabeh pacaran iku dianggap diambung. Tapi Mustafa sing ra tau ngambung pacare terus delok ya ra wani. Tapi kok gonjak wani waktu to keliru. Tapi kok gonjak wani ya dene. Ya misalnya Mustafa dhe pacar, ora tau ngambung ya ora tau nyekel. Terus Ruhin pacaran, pikirane ya ngono. Oh tetap nggak tahu digital, jadi tahu batas-batasnya. Tapi naruh ke Jawa Mustafa kira-kira ngambung. Itu jadi ida saat idul mari mesti saat dulu. Ono wong kok kelakuan elek. Soalnya mesti. Misalnya ono wong gay, hampir ketemu calanan ganteng dikeloni diambung. Terus ono wong jagungan becak ganteng. Padahal mbok ponakane, mbok kanca, ya ora tau ngono, pikirane yo. Ngono. Nah, artinya gini, kowe nak iso memahami Nabi, Nabi itu orang soleh, super soleh. Kowe ora memahami, yo pancen wong fasik dadi kadok ya. Nabi. Mulane ki fasik tak ilangi saiki, paham? Dadi. Mulane ki kudu matur nuwun, yo matur nuwun yo fasik tak ilangi saiki.
Dadi ki anggere don salah mbek Nabi ya pancen utekem iku. Ya mau pikiran wong itu nggo kelon, di loro, di kelonan loro, di telu, di kelonan loro. Dadi anggere wong dibojo akeh ya demi golek kelonan akeh. Iku fase ta utek ngono. Lah utek fase iki mbok analisis Nabi. Iku setengah kafir dah kafir halus. Ya fase halus lah mesti kafir kafir. Eleng-eleng ya kok ide ulama idza sa'a fi'lul mar'i mesti sa'a dzulm. Misalnya ono wong terkenal pejabat njaluk duit yo proposal, terkenal wong sugih hutang. Suatu saat kancane awor pejabat pikirannya yo paling njaluk ya golek. Padahal enggak mungkin kan orang lain seperti itu semua kan enggak mungkin. Misalnya saya kenal pejabat itu misalnya rakrab. Ditakdir kenal. Akhirnya aku orang kenal pejabat tak pikir paling kaya aku ditakdir kenal. Tapi nak tiap uang kenal pejabat jaluk duit, orang liya jaluk duit. Lo kalau di kocok akrab kata bupati, ngedulan negorku tak pernah, mau rasa dulan negor, gue mari apes, lah kok iso guys? Lah kalau santri ini jenengan dulan kok awalnya, masalahnya nak kiai ketemu bupati, nyongkoni bupati ngekei duit kiai, corong terkenal kiai ketemu bupati harus ngekei duit gue ramah masalah mas, iya bisa aku mulai rawani swandenan, kita uang pikiran imun. Coba sekarang ada kiai bupati didolani bupati kiai pikirannya wong sing kayak duit kiai ini mau bupati kira-kira pikirannya untuk kira kok nanti pikiran ngono lho untuk elek padahal bupati si dolan keluar biasa gue utang ngomongin kanca kula teng sanjen dolan tak kok hukum yo ora kayak duit iya cocok kenanganku lho dene hubungan mbek aku yo ngaji nganti saiki nyoro gak akhirnya tak omong cukupan rene, terus orang aku darah ibu kayak duit, dan gue ini ngel-ngel lanjut ngaji kok. Tapi dia mau saya ngaji ngenteni raga bupati ya satu ngomong tiba nah. Eleng-eleng ya kayak tadi. Misalnya orang pacaran, tiap pacaran mesti ngambung ngeloni. Terus orang dia pacaran yang nggak sampai seperti itu disongkong ngono enggak? Disongkong ngono. Mergo mesti madakno mbek awake. Sehingga saya kenapa menjelaskan panjang lebar tentang bojo akeh tadi. Saya tidak punya kepentingan di bojo akeh. Selain rawani tadi gak mesti ono sing bilang sudah itu sudah. Tapi ojo sampai ke janggal be prilakune para. Nak ngono kafir, wong janggal be nabi itu kafir. Nabi itu adalah manusia yang disiapkan Allah semuanya spesial, semuanya masuk akal. Cara memahami gimana ya? Saya tadi tak latih tadi. Kalau ada satu kampung perempuannya 20, lelaki solehnya 5. Bojone sitok-sitok berarti mau sing dadi sholihah wong 5. Berarti jek 15 sing isoe bojone wong fasik dadi aset pengedar bandar narkoba dadi. Coba sing kedosan sapa? Coba misalnya mbok rabi kabeh. Wong 5 rabi papatan, entek kan? Sitok mulang ikra qiraati, sitok mulang yang buah, sitok nandia, sitok GTPG, sitok gawe tasbih, oh dadi kampung Islam. Terus sing lanang wis pahpoh harus buat itu. Pokoknya ini kan yang penting paham pilihannya Nabi. Semua orang tak aku orang dipikir. Yang penting aku paham pilihannya Nabi. Wes ikut tak titik. Lu tenang, kalau nanti untuk bicara pas ngipi gara-gara nerangnya tadi. Sampai dipetul ulama-ulama ada. Mereka zaman akhir uang gampang nuduh hiper sakit itu uang dia disangka hiper. Ngerana rasanya jadi Nabi tak contoh no beneran kafir no. Maksudnya tak menurut kafir. Sayyidah Aisyah Pak Wahyu masyhur Sayyidah Aisyah Wahyu pol nom bisa. Iku le mantel mek Kanjeng Nabi yo entek. Bengi wis turu. Rumah apa cara kene iki Pak rumah. Padhep langit iki jenenge. Apa jenenge? Apa? Apa jenenge apa? Lekar. Iku Kanjeng Nabi malah salat. Padahal ya cara Sayyidah Aisyah yo tau-tau Kanjeng Nabi gubat, Kanjeng Nabi ora elek koyo kowe gubat. Wong itu orang Nabi mesti seneng gubat jenenge Kanjeng Nabi. Ganteng-ganteng wong enak. Arab pisan. Artinya perkasa, orang ganteng manterong buat. Iku Sayyidah Aisyah wis turu rumah. Lekor wae. Rumah. Kanjeng Nabi ku santai esuk, sampai esuk. Sampai saya tidak bisa kenangan ya. Nah dek ini cek ngadeg karena ida koma karena mas ngadeg sikile diblodor. Sampai orang ulama sing bayar ya rada kakal ya. Umpama Nabi sujud ya pasti kuno berkut.
Jadi angger Nabi be sujud sikilku tak teko. Engko nek Nabi ngadeg. Tak selonjor nemen. Iki mergo dene ku nimtu muqtaridotan benayat dhewe turune jan. Dadi jajal kowe misalnya ke salat bojomu wae turun karepmu. Milih salate apa milih bojomu? Kira-kira. Jawab e. Gak cara kowe. Ayo lho bojone aja kok bojomu. Nabi terusno salat sampai selesai. Mulane kok ora ana garwane Nabi bernabi kapundhut kecuali kagum mbek Nabi. Nabi sausé kapundhut, Aisyah dadi muta'abbidah ahli ibadah, Zainab yo padha, Haudah yo padha. Mergo kenangane itu dekat akhirat, tambah dadi garwane Nabi kenangane tambah dekat. Ora kok bojomu kenangane mbek kowe yo kelon iku. Mulane kowe mati identik langsung rabi, mergo dekne wong lanang yo gigolo alus ngono wae. Yo kenangane kan kelon. Jika ketika kowe mati ora ono sing ngeloni terus pikirane nang kelon. Rabi yo perkara golek pengganti mau. Gigolo mal pengganti yo ngomong. Nabi ora ngono iku. Wis ngono cek parahe meneh jare kenangane Sayyidah Aisyah. Ngono iku bar metu. Fahir tu alaihi saat cemburu sekali pasti ke Zainab. Wayal lati tu samini fil jamal yang cantiknya senikat saya itu Zainab. Nabi metu. Tak parani. Tak kiri ikom. Pikiranku mesti golek Zainab. Wis termasuk ayu mesti. Iya. Jebule moro baki. Baki nggon kuburan. Baru dok baki malah riwayat salam nih ahli kubur riwayat Aisyah niate elek dekne nututi Nabi. Niate ku paling golek sing anyar wis ora dikne. Assalamu alayka ya ahlal baqi. Assalamu alaikum daraqaumil mukminin wa inna insyaallah bikum lah. Mak iku riwayat hadis udelok hadis-hadis saleh. Rawine ku Aisyah niate ku elek. Ngincim Nabi ki mono ndi. Akhirnya roh jebul mono ndi. Kuburan terus maca iku. Lahir riwayat salam ning kuburan riwayat Aisyah curiga be Nabi jebule ketemu. Wah, kuburan coba. Jajal saiki bojomu curiga bengi-bengi ki metu nak ra mono ndi jajal. Sak tembut yo ora roh. Yo ora kudu nakal betul-betul tok ya soal. Alasane penelitian iso. Wong jasa iki ya sing rasa apa. Artinya ngene misalnya ki biasa nakal yo bayangno wong liya yo nakal. Tapi ora koyo kowe. Wong garwane wadine pol jenenge Nabi. Masa Aisyah dari garwa paling disayang, paling ayu, paling perawan. Kenangane kok, ya Rasulullah, jenengan salat nganti ngono sikil mabuk. Iya, nanti kan dadi Nabi sepena dosa disepuro kok salat nganti ngono kok. Afala akunu abdan sabu. Aku justru iku aku kudu syukur. Bojomu duwe kenangan ngono kok kowe. Ayo jajal kok. Mas kok ora iso munggah kakek utang mesti. Utawa kek arep bojomu ora gelem wis ngono tok kenangane urusan. Nabiku Aisyah sing paling ayu wae roe mau salat ya tentu kita fair namanya suami istri pernah hubungan. Tapi ora koyo kowe. Zainab yo padha kenangane mbek Nabi. Umi Salamah yo Umi Salamah ku wiridan mulai Isya sampai subuh. Kowe kok wiridan nanti suwi tak warai kalimat sing nak mbok waca padha wiridan suwengi napa ya Rasulullah sing kula lan sampeyan. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata. Dadi kabeh periwayat hadis-hadis wiridan garwane Nabi. Terus poso sunat ora kudu nginepno apa? Niat. Iku yo kate Nabi esuk-esuk ya Aisyah pada sarapan. Tidak ya Rasulullah, idzan asumu wis aku tak poso. Seenteng itu Nabi hubungan dengan istri kowe ta. Ora ono sarapan wedok opo esuk-esuk ora matakno. Nabi enteng ya ora sarapan nggih anak ora aku tak. Kowe tau ngatoni. Ngamuk. Terus ketika suatu saat Nabi niat poso. Terus Aisyah ditakoki ada sarapan ya Aisyah ada. Ya tahu tak batal loh. Jika jadi hukum fikih nak poso sunat ra wajib diterus. Diterus. Coba. Akhirnya Aisyah jadi sumber hukum. Padahal garwo. Nak jajal bojomu iso gak jadi sumber hukum. Ayo. Sing kiai lah tak korek bojone kenangane mbek sing lanang, nak tukarane. Agar harmonis yo kelon wis kowe merto. Nak harmonis yo kelon, nak harmonis tukaran semua to.
Orang nabi kowe ora sithik ora. Nah tadi, mulane kula kuwatir nak pikiranmu elek mergo saat fi'lul mar'i mesti saat duluan ngeruang nglakone elek mesti done yo. Mulane jogeman kita kelakuan elek itu. Mulane kowe kula mek wong yo husnudon. Perkarane piye? Kowe kula nu mek bojo kula ora tau duwe nganti sakniki. Bojo kula ya anak kiai untuk kiai dadi di tradisi. Kula nggih sering ngekek dhuwit nang bojo ora ya ora. Bojoku ya dididik wong tuane sing iso nyukupi pangeran ra bojo. Kula ya dididik wong tuaku sing iso nyenengno pangeran ra bojo. Dadi aku ora dalu ya biasa tahajud, kadang sinau sampai iso ya biasa. Ya seneng ae jenenge ulama sinau seneng. Bojoku ya di dunia dhewe ya asik. Kumpul ya sak kadar aku kan gak. Ngamuk kok begal-begal. Wong wedok ora benwani sing lanang, anak bal malaika khatat. Sing wedok ya dalil. Iku nak kodak napa kok nek ora ono laknat-laknatan. Mestinya cara berpikir kita begini. Allah itu zat yang mensifati dirinya wa anna wa al-haka wa al-haka. Allah itu zat yang bikin kamu bisa tertawa dan zat yang bisa bikin kamu nangis. Tapi kita ini sering mengatakan, sing iso nyenengno aku nak bojo nrima nurut goblok. Lha apa makhluk sifat iso nyenengno kowe nyisano? Sing iso nyenengno nyisano mau. Wong bolak-balik tukaran mbek bojo, tapi kula ya asik sinau, bojo kula ya asik terus. Karena sing iso nyenengno pengira. Mungkin ada masa-masa sebaiknya kita itu lagi tukaran. Ben bojo eling ibuke meneh eling keluargane mergo mantel sing lanang. Nek eling terus malah medhot keluargane. Baru kayak tukaran mbek kowe nelpon ibuke, nelpon dulu, akhirnya punya kekuatan lagi. Sing kowe baru kayak nenengan eling kitabe, kan bagus gak? Ora. Kowe balane setan tukaran terus sudah tunda. Dan saya ini udah kelakuane setan ta manusa. Lah kowe ora tau saleh meneh iku akhirnya uripe wis ngene. Mulane marah ini, ora saleh marah ini, mergo mau ida saat ilal mar'i contoh menang ini Sayyidina Umar kurang terkenal Sayyidina Umar kotok epol. Tapi jangan bayangkan Sayyidina Umar nabi bojone kok masyhur. Ada sahabat mendiamu ibu bojone pas itu Umar jadi khalifah. Datang ke khalifah Umar. Ya khalifah saya mau matur. Ono apa? Pas mau ditakoki ono apa bojone Umar pas digodha itu dua. Sampun ya Umar. Loh, orang kodok dan itu Umar gak emosi, lucunya Umar sepuasar itu gak emosi, santai. Sampun ya Umar. Orang matur loh sampun, sampai 3 kali disampun. Ternyata dengan ngalami. Apa lapor bojone. Terus Umar mendingan wong itu digawe mintilain apa wong itu kok iku sing bingung. Mbok toto wis ra kena. Umar sekeras itu ternyata nangani bojo itu dipeng. Kowe nyangka Umar tegas ini keliru juga enggak. Sampun ya Umar, sampun ya Umar. Sampun piye Pak? Sampun. Sampai mawon. Kaji Nabi ke ngoten lho, kaji Nabi masyhur tau turu masjid itu saulan gara-gara nenengan beku. Memang samu Nabi itu gak tau nenengan. Aku nenengan saulan. Seru di beku. Kowe berang kira. Gak biasane berang kira Mas. Dene sok harmonis ora tau gak. Kowe berang kira. Sing umum berang kira. 1 hari gitu. Telu. Suwi itu mun berapa? Sehari. 3 hari. 1 hari. 1 hari. Tapi ya. Nah kalau nangan ora kroso, goblok di dunia dewi, goblok di dunia dewi wis ora kroso. Gue niku. Eling-eling ya terus niku sing disebut napa? Sing disebut tadi Ibnu Hajar Al-Asqalani niku ladatul iman adalah bitas dikil akli. Akal itu menerima. Misalnya gini lagi, lalu kenapa Allah itu bikin sesuatu itu buruk? Misalnya, padahal Allah kan bisa bikin sesuatu itu baik semua. Misalnya kamu udah usah janggal, wes misalnya ke kepeksa janggal, wes nganggo akal. Misalnya ke gaya sumur, iso gak gaya logika sumur tanpa pencerahan? Gak iso kan, agar sumurnya gede yo, pencerahannya gede. Kalau limbah wong atus mesti jadi. Tapi pencerahan tetap najis. Tapi ke wani darani pencerahan ora ono gunane. Ra iso kan, karena itu buangan limbah. Artinya nak Allah itu gawe khairihi wa syarrihi no apik ya kok Allah elek kok. Setidaknya kowe ndek contoh
Ya logikane ngono. Senajan to kowe ra iso nampa, pokoke logikane mergo anggere sumure gede ya kejeren. Ya sudah. Kowe iso gawe omah tanpa limbah buangan tinja, iso gak? Gawe omah lah, gak usah WC mari ambon-amboni. Kowe iso. Iso gak? Dan setidaknya itu ngerti, oh nah ngono elek apik digawe pangeran kabeh ono. Tapi sing elek tetep darane elek, aja terus ngene kabeh gaweane pangeran padha wae terus kabeh turune WC. Sarap to. Kabeh apik terus kabeh mangan tinja, mergo kabeh apik. Ya ora iso ya sarap diobatno. Tapi kowe darane ora ono gunane tinja ya goblok wong ora nggo pupuk, paham ya? Lah iku jenenge akal. Setidaknya kita ngerti lah. Kenapa khairi wa syarrihi? Meskipun rapati paham, wis lumayan lah maksudnya coba ngaji iki lumayan kok. Lumayan enggak? Lumayan. Alhamdulillah terus paham. Ya tadi kan ben gak janggal. Ngono wah ya sunah nabi ora karepe to ora nang di sunah. Nabi. Tapi kok terus wae gak kurang ngongkon rek. Ya ora ngongkon wae ya ora nglarang wis pokoke biasa wae. Sing penting kula kepentingane sitok. Wong gak janggal apa yang dilakukan para rasul, para nabi. Pun niku tok kepentingan kula tentunya. Pun terusno ya. Inna wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Inna wa sa'tamna wa malaikatahu lan pira-pira malaikate Allah yusholluna. Padha nambahi rahmat utawa padha donga selawat sapa malaikat 'alan nabi ing ngaten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tadi misalnya Nabi garwane akeh dalam konteks kampung tadi, yang benar yang garwane akeh apa sithik? Yang akeh. Ya setidaknya kita sehingga dengan tidak janggal pada Nabi, maca selawat itu lepas, mergo yo ngrasa sayang tenan benar. Bahwa semuanya adalah pilihan terbaik, logika terbaik, siasat terbaik. Tapi nak kira paham kaya logika kula kan anane iskal, napa? Anane napa? Iskal. Sesuk wong wedok ora maca selawat, sayang Nabi ku bojone akeh, gak kuwe banget kasus. Ya ayyuhalladzina amanu wa wong sing iman khol maca selawat sira kabeh ali ing atase nabi. Wasallimu lan maca salam sira kabeh ala nabi tasliman kelawan maca salam. Kulo tegese ngucap sira kabeh Allahumma sholli ala Muhammad wa sallim. Salim minimale. Allahumma sholli wa aturi ma bi rahmatin panjenengan ala Muhammad ing atase Muhammad. Wa sallim lan kula salam panjenengan utawa maringi salam. Niki mumpung Muharram kula ijazahi masalah sholawat. Kalau umumnya kiai atau umumnya ulama atau umumnya siapa saja, orang baca sholawat itu kan karena fadilahnya sholawat. Tentu fadilahnya sholawat itu luar biasa ya. Siapa yang baca sholawat ke Rasulullah 1, maka Allah membalasnya memberi dia sholawat berapa? 10 ya. Banyaklah tentang fadilah sholawat. Oke, itu fadilah yang ada di beberapa hadis. Tapi sebetulnya ada filosofi teologis ya, filosofi akidah yang kita tidak bisa ngapikan itu, dan itu luar biasa. Saya pernah matur ini pas acara Kholnya Ki Hamid Pasuruan abahnya, bulan yang disuruh ngisi saya, karena penambah sama saya. Dalam sarah kitab Ihya, namanya kitab Hafuz Sadat Al-Muttaqin. Sekarang sama tak deh, Nabi itu diutus setelah Nabi siapa? Tidak jawab saja. Isa itu dituhankan apa enggak? Dituhankan. Karena umatnya over mencintai sampai dianggap Tuhan. Lalu oleh orang Yahudi Isa itu dianggap problem apa Tuhan? Problem sampai dianggap anak jadah, anak zina. Sampai orang Yahudi niat membunuh. Jadi yang Nasrani berlebihan mendewakan Isa sampai dianggap anak Tuhan. Sing Yahudi sangat membenci Isa karena dianggap anak zina. Rasulullah jadi nabi itu setelah Nabi siapa? Isa. Tentu kata Rasulullah zaman sugeng, la tutruni kama atrotin nasor. Kamu jangan berlebihan memuja saya kayak berlebihannya orang. Tapi kamu juga jangan melecehkan saya kayak yang dilakukan orang Yahudi melecehkan Nabi Isa. Apa pilihannya? Ini kata kitab Al-Fah, tidak kata saya. Sarahnya Ihya yang dikarang oleh Sayyid Murtado Az-Zabidi. Itu guru-gurunya kita. Sanad saya ke beliau itu sekitar 6. Misalnya saya, Mbah Mun, Mbah Zubair, Kifaki Mas Kumambang, Mbah Mahfud, Mbak Abdullah, Mbak Abdul Manan, Sayyid Zabidi 8. Ya saya ulang lagi ya, saya misalnya saya, Mbak Mun, Mbak Zubair, Mbak Fakih Mas Kumambang, Ki Mahfud Termas, Ki Abdullah, Ki Abdul Manan, Ki Sayyid Zabidi. Jadi Sayyid Zabidi itu alim-alimnya orang Mesir, tapi beliau hidupnya di Mekah. Itu punya murid di antara santrinya itu orang Indonesia, orang Jawa, namanya Kiai siapa? Abdul Manan. Ki Abdul Manan ini yang nanti punya cucu namanya Mbak Mahfud Termas. Itu muridnya Sayyid Zabidi. Jadi kudunya orang Indonesia itu alim kabeh.
masuk orang Jogja, ke alim yo haram. Gurunya Mbak Zubair itu ada yang orang Jogja, namanya Syekh Muhammad Bakir Jogja. Jadi Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani yang terkenal itu muridnya orang Jogja. Syekh Yasin yang musnidud dunia, ahli sanad dunia. Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani itu muridnya Syekh Bakir Nur Jogja. Tentu ya Jogja sendiri nanti muridnya orang Pantura. Termasuk sebagian yang muridnya buyut-buyut saya. Karena buyut saya juga termasuk sepuh. Buyut-buyut saya yang kudus itu termasuk sepuh. Itu cerita begini. Saya ulang lagi ya. Berarti Rasulullah itu diutus setelah siapa? Isa. Isa itu oleh Nasrani dilebihkan sampai jadi anak Tuhan atau Tuhan. Yahudi melecehkan Isa sampai niat bunuh karena anggapan apa? Kata saya Zabidi gini. Wa barokatu sholawat. Sholawat ini akan menjaga umat ini ila yaumil qiyamah dan tidak akan salah memperlakukan nabinya. Saya ulang lagi ya. Sholawat ini akan menjaga hadil umatnya Rasulullah maksudnya. Dan ini akan menjaga tauhidnya ila yaumil qiyamah. Bukti kalau kita senang Nabi adalah kita baca sholawat. Baca sholawat bukti senang apa bukti melecehkan? Senang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ada yang langsung ala Muhammad. Nyual sayyidina itu wong nganggur lah. Terus kedua, posisi Tuhan jelas. Mana Tuhan, mana Muhammad. Allahumma adalah pemberi. Dan Muhammad apapun hebatnya adalah penerima. Wong alimin. Saya ulang lagi ya. Dengan mengatakan Allahumma sholli ala Muhammad, artinya Allah itu zat pemberi. Saya mohon ya Allah, engkau pemberi. Berilah sholawat engkau kepada Muhammad. Allah pemberi, Muhammad penerima. Jelas siapa Tuhan, siapa Nabi. Artinya mungkin enggak umatnya Nabi ini menuhankan Muhammad? Enggak, barokahnya sholawat. Paham ya? Yo bukti takdim, yo bukti tauhid. Jadi saya jadi itu sholawat yo baru kayak takdim dengan Rasulullah, bahwa begitu beratnya Rasulullah mendapat sholawat dari Allah. Yo bukti tauhid nak Muhammad apapun hebatnya tidak akan yartaqi ila darajati rububiyah, dia tidak akan jadi Tuhan. Karena kita mengatakan ya Allah beri sholawat kepada Muhammad. Allah pemberi, Tuhan. Muhammad apapun hebatnya Rasulullah tetap yang diberi. Kowe tahu untuk ijazah selawat ini? Nah iya, nggak tahu ngaji. Kena mau selawat mau kondang, langsung wali. Saya amatiran sidik-sidik soal wali sama oma. Yang mesti wali, berkita anak itu ya wali. Mau naik orang ikhlas. Itu hebatnya ulama. Makanya saya itu nggak bisa ada ikut ulama. Ulama itu beda cara pandang, malah geger berkau nabi Sayyidina. Itu gak tradisi ulama, debat itu gak tradisi ulama. Jadi umat ini akan dijaga terus oleh sholawat. Itu karena tadi bukti kalau kita takdim baca sholawat. Bukti kalau kita proporsional siapa Tuhan, siapa Muhammad. Jelas kan? Allahumma ya Allah, berilah saya mohon, berilah sholawatmu kepada Muhammad. Mungkin nggak umat ini mendudukkan Muhammad sama dengan Allah? Mungkin nggak? Dengan sehot seperti itu, redaksi seperti itu kan jelas siapa Tuhan, siapa Muhammad. Makanya kata saya Zabidi, wa Rasulullah wa injalla qadru tetap muhtajun ila rahmati. Apapun hebatnya derajatnya seorang Muhammad Rasulullah, tetap dia butuh pada rahmatnya Allah. Itu singaran sakit putune Nabi, tapi beliau orang alim cara pandang seperti itu. Sehingga agama ini aman, tidak akan ngalami kayak Nasrani, juga gak akan ngalami kayak Yahudi. Ya. Makanya di sini tuh ulama-ulama ngendikan masyhur itu di Buddha. Dakmat daat hunna sorofi nabi miwakum bimasi tamat khanfi wah tagimi. Dak ninggalno siro ma ing perkara iddaat kang nyongko-nyongko ing masopan nasara. Gak apa-apa kamu ngelem nabi berlebihan, tapi tinggalkan tradisi yang dilakukan orang Nasrani yang ketika memuji nabi seakan-akan nabi itu tuh. Dan Islam tidak akan mengalami itu. Baru ayat sholawat ning Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu kata saya jadi itu luar biasa. Jadi sholawat ini bukan sekedar bukti mahabbah kita pada Rasulullah, tapi sholawat adalah penjaga tauhid. Paham ya? Terus ini ijazah pulau mumpung kita si Muharram pulau sebenarnya ada bedanya semangat Allah Muharram. Saya itu baca kitab itu sampai nangis. Wah alim ini. Dan saya yakin itu memang sirron min asroril ulama. Itu tidak apa ya beliau tahu itu karena ulama itu nur betul. Dan kita dekat sekali sama yang ngarang kitab.
Sing anak Idham itu wafat itu sekitar 1300, pas 1300. Berarti kalau sekarang baru 140. Sekarang berapa? 1440. Berarti sekitar berapa ini? Kalau 1300 baru 140. Benar kan kalau saya misalnya Mbak Mun, Mbak Zubair pernah ngasih ke Fakih, Pak Mahfud, Pak Dua, Pak Manan, saya jadi baru 8 itu kalau orang rata-rata ngaji itu umur 25, gurunya umur 50. Berarti selisihnya kan ya 8 dibagi berapa? Ya kan berarti 50 tahun kan? Dan ya misalnya rata-rata murid ngaji nyantri itu kan 20 selawe, gurunya umur second. Berarti kalau 8 orang ya benar sekitar berapa? 400 tahun. Apa? 144. Ya jadi sama ngitung sana tuh gitu caranya ya kan sekarang baru 140. Padahal saat kita sampai beliau berapa? 8. Nah iya logikanya tadi per 100 tahun itu kan sudah ada yang ngaji kan murid sudah kadung umur 20-25 karena murid alim ini kan ketemunya setelah sama-sama alim. Biasanya ada di Jawa kan alim di Indonesia terus ke Mekah itu sudah apa? Alim terus ngajinya itu ngaji caranya ngarang orang kok santri saya ijek bodoh langsung ngomong Arab. Jadi ini ya Arab kayak super taksi. Misalnya mau antum taman tuh. Serarok. Wah itu kalau di tradisi keluarga saya masalah nggak boleh. Harus alim di Jawa baru mondok ke Mekah. Anak alim di Jawa semua orang Mekah ketemu Arab super kan. Wong Bengali, wong Tintim, yasar. Termodul kobis dari apa? Asal mana di kiri jadi bahasa Arab itu pada nama bahasa mana wong Arab darah unta wong Jawa kita pakai wong Arab man anta itu sopo unta pasti kau unta liwat terus takoki wong unta bahasa Arab apa unta mereka dia takoki man wong Arab itu unta tak wong Jawa man anta jabe niku jenenge ono terus menane darane apa tak kok man anta malah nyimpulno dhewe sembrono ya jadi jelas ya jadi insyaallah umat ini tidak akan mengalami apa yang dialami orang Nasrani dan orang Yahudi ya Rasulullah lahir itu sausé periodenya Nabi sinten di mana sing berlebihan nganggap Tuhan sing gedeng sampai niat membunuh. Nah ini dijaga oleh sholawat. Itu tadi Dawi Sayyiditi wa Rasulullah wa in jalla qadru tetap ila anahu muhtajun ila rahmati. Apapun hebatnya Rasulullah tetap butuh rahmat. Bukan apa-apa. Artinya kalau kita mengatakan ya Allah berilah sholawat ke Rasulullah Muhammad, tentu itu bukti mahabbah dan bukti siapa Allah yaitu pemberi. Apapun hebatnya Nabi diberi. Jadi jelas Rasulullah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Apapun hebatnya tetap abduhu wa rasuluhu. Ini tadi. Alhamdulillah.